Nyob zoo tag nrho tsoom phooj ywg na, kuv tus kua cais tau cov no na. Ob tug kua zoo kawg nkaus, peb tug no leej kua tab tus ib tug kua tsis tshua zoo na. Ho ob tug ces tsis txawv txiv kiag na. Tom qab no kwv tij leej twg ho nyiam raug no ces hu tuaj na. Nej tos nyob ib ntus saum no ces loj na. Zoo nkauj tag zog. Pab dai, pab dai. Tus no xya lawm ces ntshe tej zaum ib ntus tom no tus maum liab yuav xya thiab lauj. Zoo nkauj kawg na. Kuv mam coj nej mus saib uas tij laug ob tug uas loj nrad thiab na. Ob tug nram ko ces loj os. Coj peb mus saib na. No na, kua na, kua tsis tshua zoo them na. Ib tug tus uas kua zoo kev tuag, tus no mas kua tsis tshua them na. Dawb tsuas dawb me ntsis tej no, kua tej qab plab no rau tej taub hau no, rau tej tw no xwb, ib ce ntawm pob tais tej no xwb. Ib tug tes ua twg? Ib tug tus no, taub hau pam thawj lawm. Pob ntseg paus no, tus no kua thiab, kua tsis tshua zoo npaum tus pem thiab, kua me ntsis nrob tej no tw kua me thiab. Tus no tau loj dua tus pem. Tus kua zoo ces cia tuag na. Ho ib tug tus no thiab na. Tus no ces tus maum ho tuag thaum me tseem nyuam mos mos, tus maum ua raug tshuaj nas. Tus no no muaj tsib ciab yom. No nej npaj siab saib, plaub tsib hlis tom no ces tau raws ntag na cov no. Saib, taub hau loj tag tas kwv tij, tus no mas hnub mas pob ncauj mas loj kawg. Pob ncauj pob lwb tshaj plaws no mas lwm hnub pob ncauj loj heev. Kua tsis tshua zoo li tus maum dais puag ta xya, tus maum dais puag ta xya ces tsis txawv nws txiv. Cov no ib nyuag tsis tshua kua zoo. Nej tos saib rau plaub tsib hnub saum no thiab puas pom kuv rov qab thaij dua na, thaij dua mas tus maum liab xya thiab na.